Ми бара мӧдӧдчам Изьва ю сайӧ. Юрсиктлы водзча нюжӧдчӧма Мокчой либӧ роч ногӧн кӧ Мохча. Понтоннӧй пос вуджӧм бӧрын медводз тайӧ сиктӧ веськалан. Сы вӧсна, дерт, татчӧс олысьяс, кыдзи да мыйӧн олӧ сикт, юалӧмъяс вылӧ медводз пос йылысь висьталӧны. Сійӧ пӧ йитӧ миянӧс, а сідзкӧ и став ю сайсӧ ыджыд миркӧд. Вӧчасны кӧ паром, а та йылысь сёрниыс эз нин ӧтчыд кыптыв, лоӧ пӧ овны расписание серти. Татшӧм торйыд некодлы абу сьӧлӧм серти. Аддзылім этшӧм поскӧс. Страшное дело. Тона пуктісны, но спасибо хоть сылы. Подӧн ӧтлаын пусь. Кымын кӧ керка джынйыс эд бара сиктыс, а тайӧ керка сиктыс. Тайӧ мыйкӧ пук-пук. Эта висьтала, пока миян поскыс выйым, олӧм выйым, а сэсся и всё, помась. Мый ме тӧда Мокчой йылысь? Тані чужис нималана лызьӧн котралысь Раиса Сметанина. А татчӧс школаын велӧдчис «Кык друг» да «Изьва гызьӧ» небӧгъяс гижысь Яков Рочев. А нӧшта Мохчаса школа новлӧдлӧ Советскӧй Союзса Герой Андрей Хатанзейскийлысь нимсӧ. Дерт, тайӧ абу ставыс. Но та могысь и ми петам экспедицияӧ, медым тӧдмавны мыйкӧ выльтор. Медводдза тор, мый миянӧс чуймӧдіс Мокчойын, тайӧ ыджыд вӧв чукӧр. Гӧна пеляяс, буракӧ, шойччӧны турун пуктан кад водзын, бӧръя лунъяс гожся сьӧкыд удж водзын. Татшӧм серпассӧ быд татчӧс сикт-грездысь позьӧ аддзыны. Вӧвъяс Изьвалӧн аслыспӧлӧслун. Буракӧ, дышлӧн сӧмын вӧлыс абу. Мохча сиктлӧн нимыс уналы абу гӧгӧрвоана. Кутшӧм сылӧн вежӧртасыс? Висьталӧны, мый важӧн татчӧс ягъясын вӧралӧма Мокий нима морт. Со и чойсӧ, кӧні сулалӧма сылӧн вӧр керкаыс, шуӧмаӧсь Мокейлӧн чойӧн, Мокчой дженьыда кӧ. А сэсся нин роч ногӧн Мохча артмӧма. Но выйым ещӧ мӧд версияяс. Важъя йӧзыс висьталӧмаӧсь, значит, ми сійӧс аддзим Максим Николаевич Вокуев дневникысь, сійӧ тоже краевед вӧлі, и сэтӧн гижӧма дневникас, мый важъя йӧзыс висьталӧмаӧсь, тані зэв уна вӧлӧма яг, тані зэв уна вӧлӧма нитш, мох, и ставнас чойыс вӧлӧма тырӧма нитшӧн. Мох чой, мох чой. Коймӧд версия выйым. Ижмасянь ветлӧма попадья татчӧ, зэв озыр ягыс вӧлӧма да. И висьталӧма мог чой, могӧн ветлӧма тайӧ чой кузяс. Мокчойлӧн зэв озыр история. Изьва ю бокса сиктъяс важӧн нималісны асланыс миллионщикъясӧн. Йӧзӧн, кодъяслӧн ыджыд кӧр стадаяс ветлісны ылі тундраын. Тайӧ войтырыс кӧть и кужлісны сьӧм нажӧвитны, а олісны эз жӧ та ради. Унатор вӧчисны и чужан сикт сӧвмӧдӧм могысь. Надежда Александровна дыр кад нин туялӧ озыр керкаяслӧн историяяс. Сэтшӧмыс сиктын абу этша вӧлӧма. Мукӧдыс ӧнӧдз на сулалӧ. Сиктса администрация буретш татшӧм жӧ важ керкаын. Ӧнӧдз на сійӧс нимтӧны кӧзяин серти. Тайӧ зданияыслӧн нимыс Уз Петра. Сійӧ миян Уз Петраыс вӧлі зэв богатӧй. И сійӧс выселитісны та керкасьыс, и та керкаыс, мыйкӧ, Уз Петраыслӧн керкаыс первой вӧлі, советскӧй времяас уже вӧлі детдом, детдом вӧлі. Сэсся детдом бӧрас вӧлі колхоз правление. Уз Петрасӧ миян лыйлісны советскӧй власть дыръяс, лыйлісны вот та миян Шар ю, Мокча дортіыс изытӧ. И сэтӧн берег вылас Уз Петрасӧ лыйлісны, кык морт лыйлісны. Вот, а сійӧ зэв ёна орсасьӧма, организуйтӧма, медым та основное здание школасӧ строитны, Уз Петраыс. И сійӧс, значит, сійӧс лыйлӧны берег вылас. И мыйкӧ сійӧ лыйӧм водзас рассказывайтӧма, мыйысь менӧ лыянныд, ме жӧ тіян школасӧ строиті, школасӧ орсалі, ставсӧ организуйті, мыйысь менӧ лыянныд. Вот медбӧр кывъясыс сылӧн вӧлӧма. Вот Уз Петраыслӧн сэтшӧм мен. А сылӧн ёртыс Миллионӧн шуӧмаӧсь, Миллион Бакурса, тоже зэв озыр морт вӧлӧма. И кык озырсӧ сідз, сійӧ тоже кӧнкӧ ас селоас, кӧнкӧ уна бурсӧ карис, и вот сійӧс найӧс мыйкӧ олӧмыс налӧн сідз помасис, гажтӧма. Школаыс ӧні, дерт, оз нин сулав. А вичко, сійӧс вӧчигӧн пӧ тшӧтш ыджыд пай пуктӧмаӧсь татчӧс миллионщикъяс, ӧнӧдз на сулалӧ. Со сійӧ. Стӧчджыка кӧ, сылӧн колясыс. Ог тӧд, стӧча мыйӧн, но мыйӧнкӧ тайӧ иныс ёна вӧвъясӧс кыскӧ. Сӧвет кадӧ вичкоын вӧлӧма вый вӧчанін. Стрӧйбаыс киссьӧма нин дзикӧдз. Ӧти пельӧсын ӧні кевмысян жыр меститчӧма. Мокчой важӧн босьтіс ыджыд ин культура да образованиеын. Тайӧ сиктыс, позьӧ шуны, вӧлі пионерӧн. Тані вӧлі педтехникум, кӧні велӧдчисны абу сӧмын Изьваысь, а нӧшта Чилимдін, Мылдін, Печора, Усинскысь велӧдысьяс. Но 47-ӧд воын техникумсӧ вуджӧдісны Сыктывкарӧ. Вӧлі тані и кӧр видзысьяслӧн техникум. Бӧрынджык сійӧс тшӧтш юркарӧ вуджӧдісны. И Печора бокын дзик ӧти челядь керка. Но тайӧ, кыдз шуласны, история. Ӧні, дерт, нинӧм татшӧмыс тані абу нин. Ылысянь синмӧ шыбитчӧ татчӧс школа. Сійӧ сулалӧ кыр йылын. Важиник стрӧйба. Шуӧны, мый ӧдйӧ сиктын выль велӧдчанін лэптасны. Но сы кадӧдз тайӧ стрӧйбаын на велӧдчӧны. Ӧні гожся каникулъяс, школаын некод абу. Но миян мог абу урокъяс кывзыны. Окота тӧдмавны унджык Хатанзейский йылысь, кодлысь нимсӧ новлӧдлӧ школаыс. Миян ставсӧ висьталіс Мира Ивановна Филиппова. Школаыслӧн дружинаыс новлӧдліс нимсӧ Александр Чекалинлысь. Сы йылысь почти некодӧн эз вӧв, дзоля книга вӧлі. И вот Мира Ивановна пырас, аддзас клубсьыс тайӧ фотография, тайӧ портретсӧ. Юалас, код тайӧ татшӧмыс. А йӧзыс висьталӧны, вроде бы герой Советского Союза. А Мира Ивановна висьталӧ, а мыйла сійӧ абу известнӧй, абу нималана. И вот, значит, кутасны корсьысьны, аддзысьны, и материалсӧ, мыйла, висьталӧ, миян дружинаыс оз новлӧдлы тайӧ геройыслысь нимсӧ. Со тадзи дзик виччысьтӧг тані тӧдмаласны, мый Советскӧй Союзса Герой Андрей Хатанзейский Мокчойысь петӧм морт. 65-ӧд воын Победа лун кежлӧ школаын котыртӧмаӧсь ыджыд гаж. Татчӧс пионерскӧй отрядлы, а сёрӧнджык и школалы, сетӧмаӧсь Андрей Гурьевич Хатанзейскийлысь нимсӧ. Исследовательскӧй удж нуӧдісны миян Ижмаса музейса веськӧдлысьяс. Тайӧ портретыс сылӧн том кадся портрет, сійӧс ретушируйтӧмаӧсь. А тайӧ портретыс абу Хатанзейскийлӧн, а тайӧ бӧкса ёртыслӧн. Хатанзейский ыстылӧма дзик ӧти фотография 44-ӧд воын, кӧть Хатанзейскийлы нин званиесӧ, Герой Советского Союзалысь званиесӧ сетісны кулӧм бӧрас, но артмис сідз, мый тайӧ сылӧн морӧс вылас нин сылӧн наградаясыс. Тадзи тӧдмалісны, мый вӧлӧмкӧ портрет вылын абу ачыс Хатанзейский, а сылӧн ёртыс. Вӧлӧмкӧ, серпасасьысь сорасьӧма. Со татшӧм, позьӧ шуны, детективнӧй история. И ӧнӧдз на весиг юрсиктын сулалӧ Хатанзейскийлы памятник, кӧні збыль вылас абу ачыс Андрей Гурьевич, а сылӧн фронт вывса ёртыс. Но быд Мокчойса велӧдчысь збыль вывса геройӧс тӧдӧ чужӧм вылӧ. Ижма сиктлы воча ю вылын эм ыджыд ді. Буретш сэні Луд праздникыд и мунӧ. Тайӧ діыс вель паськыд. Ді таладорын эм жӧ вис. Сійӧс нимтӧны Мокча шарӧн. Мокча сикт буретш сулалӧ тайӧ Мокча шар пӧлӧн. Ижмаыс юыс ачыс, а тайӧ Мокча шар. Тӧти ылтіджык, вӧлтіджык пырӧ, и тӧти увтіджык петӧ. Сійӧ шусьӧ шар, миян ногнике. Огибайтӧ. Сійӧ діыс кольӧ эстӧн заливнӧй лугъяс. Важӧн ведь грузсӧ вӧлі нинӧмӧн вайны. Миян поездъяс эз ветлыныс, туйыс эз вӧв Ираёльӧдз, и вӧлі ваясныс вонас ӧтпыр, кор ваыс ыждас, йиыс мунас, и пароходъясӧн ваясныс став грузсӧ, берегас зэв уна амбар, сэтчӧ ректасныс на весь год, во кежӧ чӧж. Тӧвнас только мый самолётӧн мыйкӧ кӧ необходимӧй, гашкӧ, вермисны вайны. А сідз вокӧ жӧ. Ӧні миян теплоходыс оз пыр олы. Но ыджыд ваӧнас ветлӧны пыжӧн йӧзыс, кодлӧн выйымӧсь пыжъяс да, правояс да. А ӧні ваыс дзолямис да, и пыжнас нин ыжда сэті миян зэй кос места выйым да, костіыс оз мун. Юыслӧн рыслаыс ыждӧ и ыждӧ. Во 50 сайын, висьталӧны, эсті позьӧма мунны телегаӧн и машинаӧн, сэтшӧм на утавлӧма юӧдзыс. А ӧні ньӧжйӧн буждӧ, буждӧ. Тані нин Диана Максимовналӧн керка дорас матӧдз локтіс. Диана Максимовналӧн керкаыс збыль дзик кыр йылын. Татчӧс ногӧн кӧ, креш бокын. Улас Мокчой вис. Кӧть эськӧ коркӧ ӧшинь улын, шуӧ ань, град йӧр вӧлӧма, картупель пуктылӧмаӧсь. Ӧні водзӧ буждӧмысь кутӧны со тайӧ пуясыс. И на лошадях ветлалісны. А ӧні тайӧ. Правда, видзӧдӧй, аддзан, кыдз петалӧ бӧкас. Мыйкӧясыс петалӧны, это быдмӧны вона. Это бадьясыс тайӧ быдмалӧны жӧ. Он абу страшнӧ, тадзи он дзик обрыв дорас. А кутшӧм гажа, кор мыйкӧ йыз кылалӧ. Ой, первой аддзан, кор йыз кылалӧ. С окна всё видать. Всё видать, ой, сэтшӧм бур. Йыз кылалӧ, аддзан, код мыйкӧ карӧ, кытӧн. Став бур. А нӧшта ань миян ошйысис, сылӧн керкаыс зэв нин важ. Бать-мамыс на овлӧмаӧсь тані. И дерт, важ керкаад эмӧсь гусяторъяс. Ӧтиӧс Диана Максимовна кӧсйысис и миян петкӧдлыны. Гуся иган. Чайта, татшӧмторсӧ эз унаӧн аддзывны. Ме тай медводдзаысь на татшӧм важ мудер конструкциясӧ аддза. Вот та дырка, да? Сейчас, вот, ага, это дырка, всё, вот так, тыпыр. А там у нас такая же защёлка есть. Ну, позьӧ эськӧ петкӧдлыны, тут ай. Тут защёлка, вот тут. Сейчас. И, да, аддзан, и во, посмотрите. И опять. И защёлка уже закрылась, что? Аддзан. Закрылась, посмотрите. Внутренний замок. Внутренний замок, а бӧр и бӧр. Всё. Да. А сейчас я вас закрою там. Так, да. Закрылась. Сейчас вас не открою. Сейчас так будете сидеть. Всё, всё, всё. Да. Во. Да. Со татшӧм экспедиция артмис Мокчой сиктӧ, кытысь петіс уна нималана морт да кӧні олӧны вӧв радейтысьяс. Кӧть эськӧ и ни ӧти вӧв видзыськӧд миян эз удайтчы тӧдмасьны. Тайӧс ми мӧд волӧм кежлӧ колям. Аски бара петам туйӧ, мунам Мошъюгаӧ. Сэні сулалӧ пу колокольня, кодӧс шулісны тані Пизанскӧй башняӧн.